Not salsa, not flamenco, my brother. Do you know? Hindu retreat. What is Natu? Polam gattu dummulo na potla gitta dookinattu pole ramma jatharalo pota raju ginattu kirru seppulesukoni karra saamu chesinattu marri sattu neelalona kurra gumpu koodinattu erra jonna rottelona milapadukku kalivinattu na paata soodu na paata soodu na paata soodu naattu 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 veela naattu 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 naattu